PP half court. Tatao. Good. Body contact. Tangin na talaga na ito. Demonyo. Good. Yan, bomba. Ayan, challenge. Wait lang. Wala mga puro bata ng alapan ko. Dito ikaw eh. Tingnan mo. Melvin Bautista. Palo daw, may palo. Pumalo eh. Lugi kasi pumalo. Yung ba palo? Palong palo eh. Makulit dyan. Palo ka ng palo eh. Tanga na, papaluin kita dyan. Okay, challenge. Good! Ay! Puta pa ni. Uy! Gago ka rin. Yan. Wala. Basket, sayang. Good! Challenge! Ang dalaban. Bali. Basket, kasama nila ano. Yayaki. Hindi mo pala sila. Kaya ang gulong niya yung motor niya, flat. Ano pang ba? Good! Saan nila nagubad oh, dapat saan nagubad din eh no? Tanga na maglalabot ng mga siga-bebot din dito. Wala, Toy! Good! Ika lang. Yan. Okay, good! Champurado. Onggoy. Good! Good. Basket! Yan. Nice play. Grabe, utang na bastos oh. Panis. Kasi tinawag ko. Wow! Damulin! Kapalit ka dyan, Lin, ah. Nakita mo na, Lin, pati na makabelo. Huwag na kabelo mo, talsin ka pa dyan. Good! Kawawan ka no, higit. Pino. Ay, nilabas pa nga. Tay. Sanggip, sali. Tay. Good, uli. Yun. Naka-score din. Good. Challenge. Taiwan. Panapas oh. Tapos? Huli.
Grabe sa akin, may panalo. Hmm. Pero, Alin lang matindi, putong problem. Tama sila Len, tama sila Len. Gurbol. Okay, pesa. Okay. Okay, ko dyan. Okay, good. Ito na yung pinapakaan, oh. Ay, ko dyan, good. Okay, good. Shoot. Ah. Eh, Namatay dito sa Diba kami na ito mo ba kami? oh, di pa na kuya? Oo, alam nyo na kami nandito kami. Tayong nagdumati dito. Good! Tayo. Yan na, yan na. Body check, body check. Body check, good dyan, body check. Okay, pag-shoot. Good. Oh, starting. Come on! Bang bang! Patay. Bye. Good. Good! Nagpas si Kuya, paglagpas. Next time, no? Tira. Patay na. Tumira, si Titoy. Yan, body check. Tingnan Huwag mo tignan. Tapigin mo. Tingnan niya, ano, dyan. Uli. Open, o, ilalim mo. Panis. Sa akin niya, sa ite.